Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы ӕфсӕддонтӕ фӕмард, уыдоны бинонты риссагдӕр фарстаты тыххӕй ӕмбӕлгӕ информаци бацӕттӕ кӕнын, снысан сын кӕнын социалон паспорттӕ. Ахӕм хӕс бӕрнон кусджыты размӕ сӕвӕрдта Сергей Меняйло аппаратон ӕмбырды. Ныхас ма цыд Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ цӕттӕдзинадыл. Регионы разамонӕг ӕрдомдта фарӕстӕм маймӕ ӕфсӕддонты цыртдзӕвӕнтӕм базилын, горӕты рекламон фӕйнӕджытыл Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты къамтӕ ӕххӕстӕй равӕрын. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй парадмӕ дарддӕр цӕттӕ кӕнынц. Ӕфсӕддон техникӕйы цыдимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ сӕвзӕрдзӕн. Сергей Меняйло ма йе ргом аздӕхта республикӕйы уӕлмӕрдты уавӕрмӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй сты базилинаг. Районты разамонджытӕн бабар кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг фарста аиуварс кӕнын. Хицауады ӕмбырды ма ӕрдзырдтой дӕрддзӕф хъӕуты афтектыл дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныридӕгӕн хъӕуты байгом кодтой 15 пункты. Мӕйы кӕронмӕ ма сыл бафтдзӕн ноджы 15. Сергей Меняйло ма дзуапдӕттӕг ведомствотӕм бабар кодта Донбассӕй лыгъд адӕмӕн республикӕйы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Бӕлвырддӕр та, цӕмӕй сын уа медицинон ӕххуыс лӕвар исыны фадат.